Bisa nggak sinusitis disebabkan oleh udara dingin atau cuaca dingin? Bisa banget gitu. Pasti biasanya tercetus. Apalagi tuh alergi itu muncul kalau udah menjelang pagi, menjelang subuh tuh. Biasanya udah batuk-batuk deh di tempat tidur atau udah nggak enak nih tenggorokannya, kebangun tuh kita menjelang subuh itu kan. Nah, jadi pengobatannya bagaimana? Satu hal yang bapak-bapak ibu-ibu harus tahu, alergi penyakit yang tidak bisa disembuhkan, penyakit seumur hidup. Loh, berarti saya seumur hidup dong dok makan obat? Nah, tidak, tapi alergi bisa terkontrol. Jadi ada nih pasti teman-teman juga yang dulu waktu kecil aku asma, sekarang aku nggak asma lagi dok, aku sembuh. Itu tidak sembuh. Itu namanya terkontrol. Terkontrol karena apa? Imunitas tubuh yang baik, pola hidup tubuh yang baik gitu ya. Kadangkala itu kita nggak sadari gitu. Tapi saya tidak mendoakan. Bisa saja nanti di umur 50 tahun tiba-tiba batuk, tiba-tiba bengek deh keluar gitu. Jadi alergi tidak bisa sembuh. Kalau yang namanya alergi itu memang penyakit turunan, jadinya penyakit seumur hidup. Dia tidak bisa sembuh tapi dia bisa terkontrol. Jadi beberapa orang dengan alergi ini dia nggak kambuh-kambuh ya karena bagus gitu. Malah mungkin dia tinggal di Jakarta gampang banget nih alerginya. Giliran pindah katakan ke udara yang bersih ya. Contoh di mana ya udara bersih ya yang nggak banyak asap. Mungkin ya kita masih di Sulawesi tuh masih segar ya udara ya, atau di Sumatera juga yang tidak banyak industrinya itu juga enak tuh. Biasanya orang-orang yang alergi dengan udara Jakarta pindah keluar kota hilang deh ya, bukan hilang tapi itu terkontrol begitu kira-kira.